Aise gotoka ng'a naro otari naintwe ase amasabo na ogosapotia abakori egasi aba, yaya, timorochi oyoratoke noyokabwate ribero ase onde omo omo gose babere. Lakini rende bono riauri bana kogenda bonsi, tari, eh, bana kogenda bonsi, eh, abwo ba, ba, naye ba, bande mwaratiga nyuma, egekoera mbare bataamineti, ba, bakorokwa Thomas ase Ebibilia, bakorokwa Thomas, mwabaa ribaga riabo ekero bagocha konyora ng'a abanto bambokire orooche rwa Jorodani na barabwo mbagoesesa korwa nyuma. Kinde abwo nyanchere mbakere mbuya mono ecounty government ya Nyamira ase ogosolve chiproblem chiaino lawfully. Onde obwate ribero, onde oroche ng'a gabana taisaini, tokobaakera ng'a mbuya mono baretete amang'ana abo, bakagenda koyabeka aria ase akobekwa, bakaegwa amachibu. Ekero omonto airwe amachibu, mborore esatibigeti akoiraka? Igo totagete baire esatibigeti eyio nka ng'a omosimamo bw'eassembly ya Nyamira County noroi, Egekoera aba nabwo toete ribaga ri'ogoaka ekura on our behalf ase County Assembly ya Nyamira, buna nainche korwa ase Mugirango mong'ete ribaga kobaakera ekura ase e National Assembly. Lakini nyanchere ncelebrate aba MCA aba nanyora ng'a ase emeremo yao, Nebuku ngotebeere ng'a onye gokobeka amaboko ao ase obokombe bw'okoremia chieri, tobaisa korigereria nyuma. Rigereria motwe, okore egasi nenkoro, okore egasi nebirengererio, okore egasi korigereretie aba bachandegete bachiete egetuo bakagoakera ekura. I want to celebrate you aba MCA baria mwakorete egasi nenkoro yaino. Gotebigwa tore ng'a nonya intwe bunge chibesa nkoretwe chire chicho, choo eyio tirana konyenyora, nyenyore na inche nabo nkogenda egekoera besa ero tingotiga ase echoo ere nabo nkoenda nyoyie chibese, lakini tokoira bongo bwane, I will always stand with the people of West Mugirango. Igo ntagete gokorera ngoteba iga, Gavana, ase abanto sita baakeretwe chikura, Naye gwaakerwe chikura ekerogo ki'egavana. Moakere chinkobi gaki nere oakeretwe chikura. Eki ntokorusia oo naende nagekwanire elsewhere. Oakere ne chiconstituency inye. Abasacha baria mware kobuna ekerogo nabwo mbarancha ng'a naye gwachoretwe buna gavana. Abarandia, ng'ai mokare gose morangerie abanto aba ekurusade, mobaranderie, mobatebie ng'a chikura nchiaerete, omogabana nachoretwe, omopresident nachoretwe, na abande abande banto sita, na inche sibiri mogaka konya nabeire Naomi, na inche abang'ina bakambereka bagateba ng'a karua naye kabe omochumbe buna ande omochumbe bono. Abarandia kora ensemo yaino. Egekoera abanto mbaroo ki tore ase promoters, abanto mbaroo bare in denial, batamanyeti ng'a chikura nchiaerete. Noo bamenyete embera ye chikura, bakagete ng'a enchera nere orarusie omonto barisita bachoretwe ng'a enchera nere orabarusie. Basabere. Yeso ase omosalaba natebete ng'a babere aba egekoera mbamanyeti ki? Mbamanyeti eki bagokora. Chinsa twatugutire gokora amang'ana aya, onye nemeswada twabegete aria ng'a ng'aki togokonya chiward, onye nemeswada twabegete aria ng'aki togokonya promoters buna inwe momentwe chibesa, onye nomoswada twabegete tomente chistima, Alafu gavana abulokie, Riori gavana inche tingotenena naye, egekogera igo ntagete amagenderero Nyamira yane egenderere, that is why I am here today gotenena naye goteba ng'a Nyamira yane goika egende motwe. Ase ekekero ki tiga ntenene mbarunche bweka. Egekogera mbaro bataraigota nobochumbe mbarachi mbakorera ki banto babachorete kende, nogende ase baruete choo teiyo, ne chibesa chioka babegete chiaccount, ne ebirogo binde batagete, banga chisese esese nere. Egotebwa ase baria togosoma literature, esese ebogoretie enyama monwa gekwamboka roche, yarora esese ende ere ekare egari roche ense ebwate riuga rinene kori kobua eria ebegete mono. Ere yagenda gokoga, mboro omaete riuga egento yabegete mono giachire, na gatamaeti ng'a ore nomorengari. Abarai mbayo Kenya bare igo, babwate enyama monwa batayerochi, igo beroche omorengari obo baroche ng'a eri nere enene. I want to assure you my governor that with the elected leaders of parliament we will support you and work with you to change Nyamira county. Inche nateba ng'a omo MCA otari kobwatisia eserekari achorire gochia kobwatisia esucceedie, oyio inche ntori nere, tiga agende akore ebinto biaye, nabo okondika omo MCA ase ekerogo ekio, Your Excellency the Governor, I will come and sit in and stand in for that missing MCA in West Mugirango, egere chiward chiane isano chikonyeke namagenderero korwa ecounty government. I am prepared to come that low. Kongokorera ngoteba ng'a siasa ne ribero. Siasa eyebwate ribero nobogenki obonge. Siasa ebwate abanto bagokombowa ebibarua botuko na mogaso. Inche nabasororire, Nyamira County engima toikaransete chigwoni ki chiakea ishirini, ishirini na, tiga torengererie ng'aki tokobwatisia eserekari eye, chibese twarusire Nairobi chichiche igaa egere chikonye chigwoni chiaito. Iga nkorere eke on behalf ya abanto ba West Mugirango abwo ase nchorire buna omojumbe, Your Excellency igo ntagete ritang'ani gogoakera mbuya mono. Egekoera Deputy President ngokwana are igoro ye chishare ase eserekari yao. Eshare y'abanto ba West Mugirango iga ere eshare enene pi ase ecounty government ya Nyamira. Egekoera inche Stephen Mogaka inche mbwate omo Deputy Governor bwe county ya Nyamira korwa West Mugirango. Gavana mbo bakorete ekero ang'ete obo Deputy Governor. Gavana ontagete gogoakera mbuya mono, egekogera nonye ne leader of majority inche kwang'ete amakweri akang'ura omweshimiwa Elijah ekero mbwate leader ya majority korwa West Mugirango onye tari amakweri ang'ura. Gavana igo mbuya are for West Mugirango gose mbobare? Tintagete kogenda asande abawaziri na aba PS gose chief officers yotoete I just want to take this public microphone and thank you your excellency for giving open your heart for the people of West Mugirango. I thank you on behalf of the people of West Mugirango and assure you ng'a baria baratake gotomis korunchera abwo just ignore them, I will build up the team of the West Mugirango people to support your government in delivery of services. Egekoera gaki igaa momenyete West Mugirango, ecounty eye West Mugirango, gavana amenyete West Mugirango. Ng'a naende inche Stephen Mogaka ndorekane ng'a inche inde motwe gwesambera chinyomba. Nakwanete amang'ana amakong'u gete iga iga ng'a rero tiga ntumie amake ake ng'a omotwe one nobichoka. Gekoera ngosasima ande rituko ria Jumamosi ase togoteba ng'a count your blessings, name them one by one. Ekero ecounty eye, econstituency yane esesenirie enchera eye, netoke ng'a naende inche korwa ase mogirango gaki, naende nkona gwetakonya. Lakini nimaete richibu abagusii mbaribegete, ebagoteba ng'a moigoto nki? Ng'a moigoto nki?